I told you all that I was the greatest of all time. Usain Bolt, dünya şampiyonu. İnanılmaz bir rekor. Naim Süleymanoğlu. Whose game is it? It's Michael Jordan's game. Michigan ve Indiana. Birleşik Devletler'in bu iki bölgesinden çıkan iki büyük figür, 80'lerde Amerikan basketbolunu yeniden tanımladı. Öyle ki Earvin Magic Johnson ve Larry Bird'ün rekabeti sadece koca bir ülkeyi değil, kahramanlarını arayan bir neslin algısını da değiştirdi. Come on. Fight like the showdown. The Celtics and the Lakers. Bird against Magic. Detroit players, James for my hooligans in Brooklyn. Dead right, hit the head right, Biggie there, air night. Papa been school since days of under rules. Never lose, never choose to. Blues crew too, do something to us. Magic players. Girls want to us, wanna do us, screw us, who us? Yeah, Papa and Pump. Her iyi hikayede olduğu gibi burada da iyi bir başlangıç gerekliydi ki zaten Magic ve Bird de bu dünyaya sanki birbirleriyle rekabet etmek için gelmiş gibiydi. Indiana'nın en fakir kasabalarından French Lick'te kendi tabiriyle dünyada milyon dolarlar kazanan insanlar olduğunu bilmeden büyüyen Bird, onca yokluğun üstüne bir de Kore gazisi babasının intiharıyla sarsılacaktı. Gençlik dönemlerinde belediye işlerinde çalışmaya başlayan Larry, bir yandan da yaz liglerinde, bölgesel turnuvalarda kolej gözlemcilerini etkilemek için basketbol oynamaya devam etti. 1300 bayla saman taşıdığı haftanın ardından çıktığı maçlardan birini 43 sayı ve 25 reboundla tamamladı. Maç çıkışında uzun süredir onu takip eden Indiana State Üniversitesi koçu Bob King davetiyesiyle beraber Larry'nin karşısındaydı. Kolejdeki ilk sezonunu 32.8 sayı ve 13.3 rebound ortalamalarıyla tamamlayan Larry Bird, Sports Illustrated'ın kapağında kendine yer buldu. Uzun sarı çocuk, kolej basketbolunun gizli silah başlığıyla tanıtılıyordu. Fakat iç sayfalarda kapak yıldızıyla röportaj yoktu. Zira içe dönük ve ilgiyi pek sevmeyen karakteriyle tanınan Bird, derginin röportaj teklifini reddetmişti. Earvin de tıpkı Birdie gibi okul için uzaklara gitmek istemiyordu. Triple-double yaptıkları birkaç maçın ve 22 galibiyet bir yenilgiyle eyalet şampiyonu olarak kapattıkları lise sezonunun ardından birçok okul Johnson'ların kapısını çaldı. Oysa evine yakın seçeneği yani Michigan State'i tercih etti. Next year I will be attending Michigan State University. Kolejde geçirdiği müthiş sezon, olgunlaşmakta olan süper yıldızın ülke çapında tanınmasını sağladı. Sports Illustrated'ın Larry Bird'lü sayısını gördükten tam 364 gün sonra Johnson da aynı kapakta yerini alacaktı. Michigan'la Indiana arasındaki 450 kilometrelik mesafe, ikilinin Birleşik Devletler milli takımına seçilmesiyle kısaldı ve bir takım fotoğrafıyla birlikte yok oldu. Bird ve Johnson tarihte ilk kez yan yanaydı. Kolej yıldızlarından kurulu milli takımın Küba, Yugoslavya ve Sovyetler Birliği ile oynadığı dostluk maçlarının kadrosunda yer alsalar da daha çok ikinci beşlerde farkıya adım atabildiler. Antrenmanda ilk beşi perişan etmelerine rağmen koç Joe B. Hall dakikaların çoğunu Kentucky'den kendi oyuncularına rezerve etmişti. Yine de bu tecrübe ikilinin birbirlerini tartması adına yeterli olmuştu. Johnson'ın smokiniyle poz verdiği Sports Illustrated kapağıyla başlayan sezonda ikili tozu dumana kattı. Larry Bird, tarihte hiçbir başarısı bulunmayan okuluyla harika bir sezon çıkardı. Onun liderliğinde NCAA finaline gelen Indiana State'in karşısında neşe saçan Earvin Johnson önderliğindeki Michigan State vardı. Johnson finale daha iyi bir takım ve daha köklü bir basketbol kültürüne sahip okuluyla gelmişti gelmesine ama yüzündeki o kocaman gülümseme onun bir Goliath olarak görülmesinin önüne geçiyordu. Bird Magic rekabetinin ilk düellosuna 26 Mart 1979 günü Salt Lake City'ye ev sahipliği yaptı.
We are getting set here for what promises to be one tremendous championship game. Never seen a final game with two greater individual players than Larry Bird, the Player of the Year from Indiana State, and the Magic Man from East Lansing, Irvin Johnson. I just feel like, I'm representing not only myself, my team, but we're representing our school and our town of Terre Haute. A dream come true, really, for me. I won the state title back in my home state. The Bird against Magic, as perhaps the two best passing big men in the entire history of college basketball. This could be their final ball game. Rebound Johnson. Magic Johnson with the ball. Bird. Oh, what a shoot. Magic Johnson from 15, and he loves to hit that backboard. Bird, left alone. Johnson, 3-on-1. Here it comes. The alley-oop. Magic Johnson, he has 17 points. Larry Bird has 17. Anytime Larry Bird touches it, there's about 3 people in this area. Bird, short again. Here we go. It's all over. Michigan State University, national champions 1979. Ülke çapında merakla beklenen buluşma 24.1 reytinge ulaştı ve bugüne dek tarihin en fazla izlenen kolej basketbolu finali unvanını korumayı başardı. Bird'ü etkisiz hale getirmeyi başaran Michigan, Johnson'ın olağanüstü gösterisiyle finalden galip ayrılan taraf oldu. Bird yıllar sonra o günü "sonu böyle olmamalıydı. Hatırladıkça halen canımı acıtıyor" diye özetleyecekti. O günün ardından ikilinin yeni rekabet adresi artık NBA'ydi. Ancak 70'ler sonundaki NBA o kadar da ilgi çekici bir yer değildi. Oyuncular son derece düşük ücretler alırken pek çoğu basketbol dışında ek işler yapmak zorundaydı. Lige ilgi 3-4 şehir dışında çok düşük, medyada görünürlük düzeyi epey az, gelirler ve müsabakalara atfedilen önem de hayli alt seviyelerdeydi. The National Basketball Association in its 33rd season is troubled by diminishing crowds and declining television ratings, signs that fan interest may be waning. 70'lerin sonuna doğru iletişim kaynakları ve ekonomik refah arttıkça basketbol gibi bir eğlenceye duyulan ilgi de artacaktı. Ancak bunu kaldıramayan organizasyon ve oyuncular yüzünden bu bir ilerlemeden ziyade büyük bir yozlaşmayı beraberinde getirdi. Oyuncuların çoğunun ilk kez tanıştığı, kısmi şöhret ve parayı hiç kaldıramadığı, uyuşturucu kullanımınsa zirve yaptığı bir döneme girildi. Drugs and the NBA do not mix. If you want to get involved in drugs, you will not be involved with the NBA. Dip yapan Amerikan basketbolunu yeniden ayağa kaldıracak ikili ise perdenin hemen arkasında sahneye çıkmak için hazırda beklemekteydi. Dönemin draft kuralları daha esnek olduğundan 2 yıldız adayı da son sıralardaki takımların değil de zaten köklü ve iddialı iki camianın Los Angeles Lakers ve Boston Celtics'in yolunu tuttu. Bu da NBA adına adeta bir kusursuz fırtına senaryosuydu. You looking forward to meeting up again with him against the Lakers and maybe getting a little revenge when Michigan I wish I could play him today. Bird düz, neredeyse duygusuz, fundamental temelli, fazla gösterişli olmayan, sonuç odaklı oyunu benimsemiş beyaz bir forvetti. Johnson ise 32 dişinin tamamını kullandığı harika bir gülümsemeye sahip, o gülümsemeyi herkesin yüzüne yaymaya niyetli, oyununu büyüleyici yaratıcılığıyla süsleyen ve bu sayede Magic lakabını edinmiş siyah bir oyun kurucuydu. Biri eğlenceli bir sanatkar, diğeri disiplinli ve robotik bir cerrah gibi görünüyordu. Ligin en rekabetçi, en büyük, en çok ilgi gören takımlarında yer almaları kuşkusuz ki bu kusursuz fırtınayı tetiklemişti. Bir de siyah ve beyaz olmaları vardı tabii. Zira ırk ayrımının halen derinden hissedildiği yıllardı. I think there still is a conflict between the white and the black, and I don't enjoy going to basketball and seeing all black players. Bird ve Magic'in takımları daha ilk sezonlarında Doğu ve Batı konferanslarını ilk sırada bitirdi. Larry Bird, yılın çaylağı unvanını Magic'ten büyük bir farkla çalmıştı. Ancak Celtics, konferans yarı finalinde tecrübeli Philadelphia'ya elenince asıl büyük ödül olan şampiyonluk Magic'e gidecekti. Hem de ne gitmek ama.
Serinin 6. maçına çıkılırken Lakers 3-2 öndeydi. Lakin deplasmandaki bu karşılaşmada sakatlığı nedeniyle Kerim Abdul-Jabbar forma giyemeyecekti. What does it mean as far as the Lakers are concerned tonight? A young man by the name of Magic Johnson is going to start at center. Okay, Magic, go get him. Thank you. Hi, Mom and Dad. Çaylak oyun kurucu Magic Johnson maça pivot olarak başladı. 42 sayı, 15 rebound, 7 asistlik unutulmaz performansıyla şampiyonluğa damga vuran isim oldu. Ertesi yılsa tablo tersine döndü. Celtics finale ulaşırken Lakers büyük bir sürprizle daha ilk turda elendi. Boston, o Lakers'ı eleyen Houston Rockets'ı finalde devirip şampiyon oldu. 1982'de bir kez daha yer değiştireceklerdi. Doğu ve Batı konferanslarını yine ilk sıralarda tamamlamışlardı. Ama iki takımın finalde karşılaşmasını engelleyen tekrardan Philadelphia olacaktı. Aralarındaki rekabet yükseliyor ama ikili bir türlü NBA finalinde karşı karşıya gelemiyorlardı. Lakers bu sezonu bir kez daha şampiyon tamamladı. 1983 yılında NBA'in açık ara en iyi takımı Philadelphia şampiyon olurken ikili ilk kez NBA'in en iyi 5'ine seçilmişti. Ve bu rekabet nihayet 1984 yılıyla birlikte artık sadece basketbol meraklılarının değil, tüm Birleşik Devletler'in dikkatini çekecekti. İki dev takımı sürükleyen bu genç yıldızların her maçı takip edilmeye, sezon içinde karşı karşıya geldikleri her mücadele çok daha fazla dikkat çekmeye, final buluşmaları ise dört gözle beklenmeye başladı. Ve sonunda herkes istediğini aldı. You know, we don't often have a series which people anticipate that become reality. This is one that has. People have been chewing about it and talking about it for a long time. But this is the first time that the two have gone head-to-head for the title. It's a matchup that everyone has waited for. The classic showdown. The Celtics and the Lakers. Bird against Magic. Seride maçlar ilerledikçe rekabet iyiden iyiye düşmanlık çizgisine dayandı. Kevin McHale'ın Kurt Rambis'in kafasını koparmaya çalıştığı o meşhur faul 4. maçın sonucunun önüne geçti. 5. maçsa sıcak fırtınası adıyla tarihe kazındı. Havalandırması olmayan Boston Garden'daki maçta termometreler 40 dereceyi geçmiş, oyuncular kenarda oksijen maskeleriyle otururken tribünde onlarca kişi, sahada da hakem Hugh Evans sıcaktan bayılmıştı. And tonight, the 7th game of the World Championship, where the Boston Celtics and the Los Angeles Lakers get ready for the World Championship of Basketball 1983-84. Several chances, and here's Larry Bird chucking down the court. Now Johnson with the ball, and he loses it. And now there are 26 seconds remaining. For three, it's over. The Boston Celtics are the NBA World Champions. Larry, does this get you even with Magic for what happened between Michigan State and Indiana State all those many years ago? We're professionals now, but I won this one for Terre Haute. Ertesi yıl Celtics sezonu 63, Lakers'a 62 galibiyetle kapatmıştı. Ve bir yıl önce zirve yapan rekabet bir defa daha finalde sahne aldı. İlk maç Alma Günü katliamı olarak da anılan o ünlü karşılaşmaydı. Celtics maçtan 148-114'lük skorla galip ayrılınca herkes bir kez daha ibrenin yoncalardan yana olduğuna emindi. Üstelik ikinci yıl üst üste en değerli oyuncu seçilen Larry Bird de Magic Johnson'dan daha iyi bir basketbolcu olarak kabul edilmeye başlanmıştı. Everybody just get ready, sit back, and let's enjoy it. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to the Boston Garden for game number 6 of the NBA. And Magic says, let's settle down. He has a triple-double again. And Kareem comes back again. And the defense broke down. Magic goes up and gets the big basket for LA. Comes to Boston and wins the world title. And redemption for one Magic Johnson. It's a long year last year to wait for this moment right now. İkiliye ait bu hikaye tıpkı başlangıçtaki gibi kusursuz bir fırtına olmak zorundaydı. Nitekim Lakers tarihinde ilk kez finalde Celtics'i devirerek şampiyonluğa ulaştı. All right. Did
Did you have fun Sunday? Magic Johnson, you and the Lakers just won the NBA championship. What are you gonna do next? I'm going to Disneyland. Finallerin ardından gelen 85 yazı, Bird ve Magic'in peşi sıra yer aldığı reklam filmleriyle çalkalanacaktı. Sonbaharda ise Converse, devasa reklam projesini hayata geçirmek için Magic Johnson'ı Larry Bird'ün çiftliğindeki basket sahasına götürdü. Magic'i taşıyan limuzin Bird'lerin sokağına girdiğinde iki oyuncu da bunun bir hata olabileceğini düşünüyordu. Zira Lakers koçu Pat Riley'nin sıkı yönetim idaresinde rakiplerle dost olmak iyi bir fikir değildi. Ancak kısa süre içinde şüpheler rafa kalkacaktı. Larry Bird'ün annesi bu özel misafirlerinin adeta parmaklarını yiyeceği şahane bir sofra kurdu. O sofrada Bird ailesi Magic'i değil de oğullarının uzun yıllara yayılan yolculuğuna eşlik eden Irvin'i tanıma şansı bulmuştu. Çekim öncesi ikili parktaki uzun yürüyüşleri boyunca çocukluklarından sakatlıklarına uzanan koyu bir sohbete daldı. Yürüyüş sona erdiğinde aralarındaki tüm mesafe sanki sihirli bir değnekteymişçesine kapanmıştı. Bir reklam projesi adeta ikilinin yıllar sürecek dostluklarının ilk gününe vesile olmuştu. I heard Converse made a pair of Bird shoes for last year's MVP. Yep. Well, they made a pair of Magic shoes for this year's MVP. Okay, Magic, show me what you got. The Bird shoe, the Magic shoe. Choose your weapon from Converse. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to the Boston Garden for Game 6 of the NBA Finals. 2 seconds on the shot clock. Bird wants a three out of it, and he gets it. Celtics şampiyonluğuyla geçen 86 yazından bir yıl sonra Lakers ve Celtics birbirlerine meydan okumak için bir kez daha finaldeydi. This is the way the series has gone. The Lakers won 2 blowouts in LA, and the Celtics won the game Sunday. Open is Ainge. Bird goes for three. And the Lakers call time with 12 seconds left. James Worthy or Magic Johnson in the low post being guarded by Dennis Johnson. Byron Scott is in the ball game now. 5 seconds to go. Magic with a hook shot. Scores with 2. And the Celtics trail by 1 with 2 seconds to go. And is back in to try to distract Dennis Johnson on the inbound. Bird fires it. And the Lakers have won in Pat Riley. And the Lakers dance off the court. Epik sahnelerin yaşandığı serinin üstünlüğün son dakikada çift tanelerde el değiştirdiği o ünlü 4. maçından galip ayrılan Lakers toplam 6 maçın ardından şampiyonluğa ulaştı. Ancak o an için kimse bu finalin ikilinin son büyük çarpışması olduğunu bilmiyordu. He's the best I've ever seen, you know. Unbelievable. I don't know what to say. Serinin ardından Larry Bird'ün yaptığı bu açıklamaysa sanki bir efsanenin devir teslim töreni gibiydi. 5 şampiyonluğun yanına 3 MVP ödülü ekleyip Bird'le sayılarını eşitleyen Los Angeles'ın prensi rütbe yükseltip kral tahtına oturmuştu. Amerikan popüler kültürünün ana karakteri haline gelen Magic artık her yerdeydi. Irvin Magic Johnson. So have your friend pass the keys. They're everywhere. It's a three-point play. The Lakers win. Looks like I pulled a 40 to 50 women in the hotel after every game looking for players. The women have different fantasies. Some want to be with 2, 3 at a time. You know, one time I had 6 at one time. That's just 6 women. 6 women. Bird son büyük gösterisini 88 NBA All-Star organizasyonunda sergiledi. Üçlük yarışmasında tozu dumana katarken bu ikonik an az sonra başka bir unutulmaz anın mimarı olacak birini fazlasıyla büyülemişti. He took off his top yet. See when he took off his top. Bird ve Magic gerçekten birbirlerine çok benzeyen karakterlerdi. Ancak bu benzerliğin trajik bir tarafı da vardı. O da basketbol ömürlerini kısa kesen sağlık sorunlarıydı.
Bird kariyeri boyunca bel ve sırt problemleriyle boğuşmasına karşı 1992 yılına dek kariyerine devam etse de yıllar sonra verdiği bir röportajda 1989'dan sonra bırakmalıydım itirafında bulunacaktı. Magic'in sonuysa daha dramatikti. First of all, let me say good after late afternoon. Because of the HIV virus that I have attained, I will have to retire from the Lakers today. Magic'in emekli olduğunu duyurduğu ve kalan ömrünü AIDS'le mücadeleye adayacağını açıkladığı basın toplantısından sadece 17 gün sonra Freddie Mercury, the flamboyant frontman of the veteran British band Queen, confirmed at the weekend that he had AIDS and he died last night at the age of 45. Tüm dünya Magic için sonsuzluğa gün saymaya başlamıştı bile. Zira o dönemler AIDS'e yakalanmak ölüm fermanı anlamına geliyordu. I think it's very important for us right now at this time to take a moment of silence for Irvin, for his family. Probably the two toughest days I've had since my father passed away, and I've been very depressed and sort of been out of it. And starting at the other guard, the NBA's all-time leader in assists, this three-time most valuable player as the Los Angeles Lakers define NBA titles during the 1980s. One of the greatest players of all time, making his 12th All-Star Game appearance, Irvin Magic Johnson! Three-pointer, yes! Oh my! Neyse ki korkulan olmadı ve Magic sadece birkaç ay sonra All-Star organizasyonunda büyük bir şölenle sahaya çıkıp en değerli oyuncu ödülünü yine o büyük gülümsemesiyle kutladı. Thank you. Maybe you'll see me back, maybe you won't, but I'll remember all these good times this afternoon. I'd like to thank you for sharing this with me. Thank you. He's not done yet because we're going to go to Barcelona and bring back the gold for everyone here in the United States. Thanks, Larry. 1992 Barcelona Olimpiyatında ilk kez profesyonel oyuncularla boy gösterecek Birleşik Devletler'in rüya takımına Magic Johnson da davet edildi. Belindeki sorunlara rağmen yakın dostunun ısrarlarıyla olimpiyata gitmeyi kabul eden Bird de böylece emeklilik kararını duyurmadan hemen önce tarihi bir gösterinin parçası oldu. Behind the three-point line, Magic that time making the defensive rotation, forcing him to put it on the floor. Bird for three. Yes! Yaklaşık 10 yıl boyunca dünyanın en büyük basketbol liginin kral tahtını paylaşan ikili vedalarının ardından taçlarını rüya takımdaki partnerlerinden biri olan Michael Jordan'a devretti. Ve NBA tarihinin en büyük rekabetinin sona erdiği noktada NBA tarihinin en görkemli krallığı başlıyordu. Have won their sixth NBA championship. You can't get too close to Michael, it's a foul. After 13 seasons, at age 35, Larry Bird retired Tuesday in Boston. Please welcome now the Laker player who, along with Larry, defined a new level of competitive excellence in the NBA, Irvin Magic Johnson. Well, there's such symmetry in your careers. The championship game in college, entering the league at the same time, being the big contributors to its growth through the 80s, playing on the dream team together as you close out your respective professional careers, and now you'll go into the Hall of Fame on the same day, the two of you. That's fitting. It's time to lay down your weapons. The battle is finally over. Man, I want to beat that guy. I was going to write up a big speech, but I wanted to talk from my heart. So I said, damn, he broke my heart so many times, do I have anything left? So ladies and gentlemen, would you please welcome the newest inductee of the Basketball Hall of Fame, Irvin Magic Johnson. 4, 3, 2, 1. Before these two, basketball was a sport. After, it was a religion.
Yes, the game has definitely changed, but let's be damn sure we never forget that these two are the guys who changed it. Ladies and gentlemen, your 2019 Lifetime Achievement Award recipients, Larry Bird and Captain Black, Earvin Magic Johnson. I think we pushed each other to greatness. And every day I watch your box score and I said, man, he had a high triple-double. I always wanted to just be just where you were. So thank you for pushing me, and I hope I did the same for you. From this day forward, MVPs of the Eastern and Western Conference Finals. In the East, they'll be called the Larry Bird Trophy. And in the West, that will get Magic Johnson. Wow. Well, thanks, Mark. I just wish I could win one of them Magic Johnson trophies. That'd be a highlight of my career.